Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. Ŋa Ala Taala Mansoo jayi ka a tentu, jayirilaalu la jayiroo kontoo la. Ŋa Mansa Tallaa jayi ka a tentu, ka a ye n yaamari a la ɲaameŋ. Ŋa Ala jayi ka a tentu, tentoo meŋ te sii noo la a dandulaa to. Ka sali kiilaa ɲimmaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa meŋ ate le fisiyaata daafeŋolu muumee bee ti. Mansa Tallaa ye a kii naŋ daafeŋolu kaŋ niŋ balafaa le la aniŋ neemoo. Wo tambiriŋ koolaa, n baadiŋ musilimoolu, ka ali bee kontoŋ misilimiyaa la kontondiroo la, bankoo tonkoŋ naanoo muumee bee to, ka alifaalu muumee bee kontoŋ ka jiinaŋ fo duuma, misilimiyaa la kontondiroo la aniŋ duniyaa tonkoŋ naanoo muumee bee. Ɲiŋ kumakaŋo be futa la moo wo moo ma, ka a bee kontoŋ famma jiyo kontoroo la. Ali baadimmaa lemu Yakub Sise, wo le ka ali kontoŋ ka a fo ali ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wo koolaa, n niŋ ali fundoo be a kaŋ nuŋ, n na kacaa bundaa be looriŋ Nabiyillaahi Muusa alayhim salaatu wa salaam, aniŋ a baadimmaa teema, niŋ ate lemu Qaaruuna ti. N na kacaa tuŋ be looriŋ niŋ wo le bundaa to. Nabiyillaahi Muusa alayhim salaatu wa salaam, Mansa Tallaa a ye kuu le ke Muusa ye meŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. A murunta koteke Nabiyillaahi Muusa, ate niŋ moo kantokoleŋolu le benta, minnu ye a loŋ ko i la kaafiriyaa a danna siita baake. Wo juma tambilaa, niŋ ali hakkiloo be a kuu nuŋ, ŋa domandindiŋ kacaa nuŋ Qaaruuna niŋ Muusa la alihaaloo to, bari Qaaruuna la naafuloo sotoɲaa, ŋa doo kacaa niŋ wo le to. Aniŋ Qaaruuna, a naata labaŋ ɲaadii le aniŋ Muusa, alayhim salaatu wa salaam, n be naa duŋ na wo le kacaa kono, insha Allah. Kaatuŋ Qaaruuna ate mu moo le ti meŋ ŋa a loŋ ko a niŋ Nabiyillaahi Muusa i denta le. Doolu ko Nabiyillaahi Muusa a fandiŋo diŋo lem, doolu ko a binki diŋo lem. Bari Qaaruuna moo lemu ate ti meŋ ye a loŋ ko Nabiyillaahi Muusa la taaliboo lem, a ye a karandi niŋ Tawuraatoo la, a ye kimiyaa'oo londoo dii a la, ka a meŋ alkimiyaa'u. Kimiyaa'u, ate naafuloo soto siloo lem. A ye a londoo dii a la, Qaaruuna la. Siidulaa sabanjaŋo kono ka kiliŋ, ka a karandi kiliŋ na jee. Qaaruuna naata naa noomaroo ke niŋ Haaruuna la. Ɲiŋ kamma fo fanaŋ si a karandi noo bundaa doo la jee. Nabiyillaahi Muusa ye a londi meŋ na. Doolu ko sabanjaŋo wo le mu a baarimusoo ti. Muusa ye wo fanaŋ karandi bundaa sabanjaŋo la. Doolu ko Yusa'u le mu. Wo Yusa'u wo le naata naa nooto saayoo ke Nabiyillaahi Muusa la, a la beloo koolaa la. Wo kamma la Qaaruuna, niŋ i naata Suuratul Qasas kono, Suuratul Qasas kono, Mansa Tallaa a ye a la kuwo dantee jee baake, ka bo a la aaya 70, aaya 5. Mansa Tallaa ko Qaaruuna de, a ko Nabiyillaahi Muusa, a la moo lem, maanaa a baadiŋo lem. A bota Muusa la faamili le kono, niŋ ate le mu Qaaruuna ti. Bari a la bo Muusa la faamili kono, Qaaruuna, wo maŋ naa a saabu noo ka naa ke noo moo kendoo ti, Nabiyillaahi Muusa la ɲiŋ beteyaa baa bee koolaa Qaruna ye. Wo le a na Mansa Tallaa ko, إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولو القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Qaruna Nabiyillaahi Muusa la moo le mu, bari a naata naa danna tambi baake. Ala ko kunewo diŋo meŋ be Qaruna bulu, niŋ ate le mu caaboo ti. Maŋasinoo meŋ be a bulu, a la caaboo kee kanaŋ sembe maa jamaa le ka a sika. Doolu ko moo 70, doolu ko moo 60. Wo tumoo le mu Qaruna, a la moxolu naata naa yitandi Qaruna la ko, i ko a ye i ka danna tambi seewoo meŋ ke, maanaa faratoo meŋ ke danna tamboo kaŋ, Ala maŋ lafi farati la a la nak. Hadamadiŋo seewoo danna tambiriŋo, surtout a maŋ ke Ala kuu kaŋ ti, Mansa Tallaa maŋ wo kanu. Hadamadiŋo waatoo doo be jee, i si duŋ seewoo kono ɲaa wo ɲaama, i si i hakkiloo miirandi, sunoo fanaŋ na i niyo ye sunu, i si a je i si laakiroo miira noo. Bari niŋ a ye a tara ite la baluwo muumee bee, seewoo dammaa le mu, ite buka laakiroo miira i la baluwo ɲiŋ kono, a ka taa i duŋ kuu le to meŋ ye a loŋ ko a si naa ke noo i ye kunnakuyaa sababoo ti, baayi ate kuu kendoo a te wo duŋ na i sondomoo kono. Wo kamma la Qaruna a la moxolu ko a ye ko, mutaroo ke feŋ na Mansa Tallaa ye meŋ dii i la, i ye ɲinindiroo ke i la koridaa labaŋo la niŋ ate le mu laakiroo ti. Qaruna ye kana ɲina i la niyo la, Ala ye i harijee baake le duniyaa ɲiŋ baluwo kono, Ala ɲiiɲaata i ma le de. Qaruna, i fanaŋ si ɲiiɲaa hadamadiŋolu ma, komi Mansa Tallaa ɲiiɲaata i la ɲaameŋ. Fenti wo fenti, niŋ a ye a tara feŋo le be i buloo kono, Ala ye neemoo meŋ ke i ma, i kana kutunkannayaa wo neemoo la, kana kutunkannayaa la bureyi. Neemoo ɲinta ye a janjaŋ hadamadiŋolu teema, ko Mansa Tallaa neemata i ma ɲaameŋ. Ala be a la neemoo lafaa la doroŋ. Ite hadamadiŋo yeŋ, a si meŋ maaboyi ɲaato laakira looluŋo siniŋ, wo le semboo be wara la faŋ duniyaa jaŋ a be kayiroo meŋ dii la i la. Wo kamma la, i ko Qaruna ye, ɲiŋ bee mu dandarilaaloo le ti Qaruna kaŋ, ka a fo a ye ko i kana ɲinindiroo ke tiɲaaroo la bankoo kaŋ. ولا تبغ الفساد في الأرض. I kana ɲinindiroo ke ɲiŋ na bankoo kaŋ tiɲaaroo la. I si ɲiŋ loŋ Mansa Tallaa, Ala maŋ tiɲaarilaa kanu, anduŋ Mansa Tallaa a maŋ lafi tiɲaarilaa la. Hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko ate la baluwo muumee bee mu tiɲaaroo le ti. إن الله لا يحب المفسدين. Ala maŋ lafi tiɲaarilaa la abadan. Hadamadiŋo meŋ ye a loŋ ko ate ka tiɲaaroo le ke. Qaruna naata naa faratoo soto baake, aniŋ waroo, aniŋ danna tamboo. Qaruna ye ɲiŋ ne fo a yaamarilaalu yeŋ temboo meŋ i ye Qaruna yaamari ɲiŋ kumakaŋo la. Qaruna ko, a ko nte nak, ɲiŋ naafuloo meŋ be n buloo kono teŋ, n na londoo le ye a sii n ma. Bari Qaruna maŋ ɲiŋ kalamuta ko, Mansa Tallaa ye moo doolu halaki le nuŋ, mennu saawaata ate ɲaato, feŋ maŋ wo saabu, i la junuboo saabu la, wolu le ye naafuloo soto Qaruna ti, i semboo warata Qaruna ti, i la jawuyaa goleŋ ɲiŋ saabu la, aniŋ i la fanto waroo, wo le ye a tinna Ala ye i sotondi niŋ masiiboo la, aniŋ labaŋ jawoo. Jaŋ mu karambuŋo le ti ntelu baluuriŋolu yeŋ. Ka a je ko hadamadiŋ wo hadamadiŋ, maadaama i be baluwo kono, i si i hakkili tu i la sotofeŋo la, i si i hakkili tu i la palaasoo la, i si i hakkili tu i la darajoo la, i si i hakkili tu i la londoo la. Feŋ wo feŋ nak niŋ Ala ye a dii hadamadiŋo la, hakkilituwo waajibiyaata i ma jee nak. Ɲiŋ kamma la ko ka laakiroo kaaɲaasii. I maŋ a je Qaruna ye a fo, Mansa Tallaa a ye a daali kiilaayeŋ Qaruna la kumakaŋolu to. Qaruna ko, قال إنما أوتيته على علم عندي. ألم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. Komeŋ ŋa a saata ɲaameŋ Qaruna la kumakaŋo to, Ala ko bari ŋa moo doolu le halaki nuŋ, melu ye kafuɲoomaroo ke meŋ siyaata Qaruna la kafuɲoomaroo la. Bari luŋ ne naata naa soto Qaruna naata naa funti, wo benta i la Ala batoo luŋo ti, maanaam, puru n si a fahamu noo ɲaameŋ, moo si a fo noo bannaa saloo luŋo la, hani a ye a tara a maŋ ke itelu la bannaa ti. Bari komeŋ bannaa saloo luŋo, musilimoolu la Ala batoo luŋo lem, i la feetoo luŋo lem, maanaa wo luŋo la a keta itelu fanaŋ la jamanoo kaŋ, a luŋo keta i la feetoo luŋo le ti, aniŋ i la Ala batoo luŋo. Kabiriŋ Qaruna funtita jamaa kaŋ, a niŋ a la masitoolu, Qaruna ye sunkutoo moo 70, sunkutundiŋolu melu ye a loŋ i be sanji 15, aniŋ kambaanindiŋolu moo 70, melu be sanji 15, a ye i parendi ka saninaafoo duŋ i kuŋolu to, ka diamond dokoo duŋ i bee buloo kono, wo le ranta ka tara a la suwoo janjaŋo la, a la suwoo karatantaŋolu la, ka a dandaŋ ka fo toomantoolu be a nooma, a ye a balajaatoo ɲarandi niŋ sanoo niŋ kodoo la, aniŋ daayimaŋo, pareeɲaa la meŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. Kabiriŋ Qaruna funtita waatoo meŋ na, moo jamaa baa naata naa ɲaaboo Qaruna fee a la wo masitoo ɲiŋ saabu la. Wo le la Mansa Tallaa ko, فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Kabiriŋ Qaruna ye ɲiŋ paree baa ke, hadamadiŋolu melu ye a loŋ wolu ye duniyaa dammaa le kanu, wolu ko Maariyo, n natoo tundiŋ i ye n so feŋo la, i ye meŋ siifaa dii Qaruna la. Koni, Qaruna felenti a ye sotoo ke niyoo la, meŋ semboo warata. Ɲiŋ ne ye a tinna hadamadiŋo si jaŋ hakkili tu baake. I ye ɲoŋ hadamadiŋo je firiŋ baa doo kono, ka naa a fo Maariyo, kaari la firiŋo a ye sotoo ke ɲaameŋ na, n fanaŋ sotondi wo ɲaa, wo siifaa la, i si Ala daani, fo Ala si i so arijee firiŋo la. Bari alamu ŋa ke ko kaari, komeŋ kaari ye sotoo ke ɲaameŋ, kaari doo la sotoo be ɲaa doo le ma, niŋ i ye wo loŋ, i te Mansa Tallaa daani la a la. Jee nak, n si jee hakkili tu, niŋ i be Ala daani la naafuloo la sotoo la karoo la, i kana a fo Ala ye kaari naafulu tiiyandi ɲaameŋ, alamu n fanaŋ naafulu tiiyaa la wo ɲaama. I si Ala Taalaa Mansoo daani doroŋ, ɲiŋ kamma la ko, fo Ala si i fanaŋ harijee soto feŋo la. Wo kamma la kabiriŋ Qaruna la ɲiŋ moxoolu ye wo saata wo ɲaama, moolu melu ye a loŋ ko i be wo kafoo kono, i ye londi munafaŋo soto, i be silandiŋ Mansa Tallaa la, i be jikiriŋ laakiroo la, duniyaa maŋ jari i ye, n ke la alikiyaamoo ka a kasaara ka a tiɲaa, wo le naata naa jaabiroo ke, ka moo koteŋolu la melu ye a loŋ ko duniyaa jarita itelu ye kuwo muumee bee le la. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. Wolu ko atelu nak, atelu, masiiboo be ali yeŋ. Ɲiŋ lonnaalu naata naa diyaamu ɲiŋ duniyaa kanulaalu yeŋ. I ko i ye masiiboo be ali yeŋ, masiiboo meŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Fo ali maŋ ɲiŋ loŋ ko Mansa Tallaa la jooroo, wo le fisamanteeyaata, wo le kallankeeyaata hadamadiŋo ye laakira looluŋo la. Bari moo wo moo te wo beŋ-ɲooyaa noo la, niŋ a maŋ ke hadamadiŋo ti, meŋ ye a loŋ ko a ka sabari, kuu wo kuu laata a kaŋ, a ka sabaroo sika, a ka a dii Mansa Tallaa la. Ala dammaa kamma, i si a je a ye sabari, a ye naa Ala jayi wo masiiboo ɲiŋ sotoriŋ koolaa la. Jee lemu Nabiyillaahi Muusa alayhim salaatu wassalaam, a naata naa yaamaroo dii a la moxoolu la, yaamaroo meŋ Mansa Tallaa I ye a yaamari wo le la puru ka a sindi i la. Muusa ye wo yaamaroo dii waatoo meŋ, zakoo la jii waatoo la, kabiriŋ Ala ye zakoo farlayandi Nabiyillaahi Muusa kaŋ puru a ye a sindi a la moolu ma, wo luŋo le mu i la ɲiŋ feetoo luŋo, Muusa naata naa a sindi wo luŋo le. Wo le ye a tinna Ibn Abbas ko, Abdullah ibn Abbas, a ko temboo meŋ Mansa Talla a ye jindiroo ke niŋ jakoo la Nabiyillaahi Muusa kaŋ ka a farlayandi a kaŋ, Muusa naata naa wo le sindi a la moolu kaŋ. Wo kuwo wo le maŋ naa beŋ Qaaruuna ma, wo le koolaa naata ke Qaaruuna la masiiboo ti, a niŋ a la halakoo. قال ابن عباس: إن الله أنزل الزكاة على موسى، فلما أوجب الله الزكاة عليهم أعطى قارون موسى. Qaaruuna, kabiriŋ waatoo meŋ na Mansa Talla ye jakoo jindi Nabiyillaahi Muusa kaŋ, ka a farlayandi i kaŋ, wo koolaa Qaaruuna naata naa Nabiyillaahi Muusa bayindi naŋ, kabiriŋ waatoo meŋ na Muusa ye jakoo la kumoo fo, ka a fo jakoo ɲanta ka bo, kumakaŋ ɲiŋ na koleyaa Qaaruuna kaŋ, a naata naa Nabiyillaahi Muusa kaŋ ka a ɲininkaa jakoo ɲiŋ booɲaa ate ye a moyi ɲaameŋ, fo a ye a tara a be laariŋ wo ɲaa le ma. Kaatuŋ kabiriŋ wo kumakaŋ ɲiŋ fota, Qaaruuna naata naa duŋ a la naafuloo la, a ye a la naafuloolu konti, ka a la naafuloolu jaka bo, ka moolu kumandi naŋ ka a maakoyi, kabiriŋ sanoolu to, fo daayimaŋolu to, fo kodoo to. Qaaruuna naata naa a je ko, niŋ ate ye wo bee bondi jakoo ti, anduŋ a la wo bondiriŋ koolaa, a be naa ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be ate toora la le. Bari a ye a tara haasidiyaa le foloo dunta Qaaruuna sondomee kono, janniŋ ɲiŋ ka naa. Bari Nabiyillaahi Haaruuna, ate moo le mu meŋ ye a loŋ ko, Nabiyillaahi Muusa koolaa, ate le marata niŋ Bani Israayilankoolu la. Kabiriŋ ɲiŋ jakoo la kumoo fota, niŋ i ye zakoolu bondi, i ye i kafu ɲoo ma, a bee ka tara maraliŋ Nabiyillaahi Haaruuna le bulu. A ka a bee kafu naŋ ɲoo ma dulaa kiliŋo to, i si a je dimbaa si naa, a si a bee jani. A ye a tara wo tumoo, Muusa la sariyaŋo to, zakoo niŋ i ye a bondi, a maŋ ke ka muruŋ ka a domo, niŋ i ye a bee kafu ɲoo ma dulaa kiliŋo to, dimbaa le ka a jani. Wo dimbaa janiroo wo le mu ɲiŋ ti ko, a be ko Ala Taala Mansoo a ye ali la zakoo muta le. Wo foloota kabiriŋ Adama alayhim salaatu wassalaam, a diŋ fuloo le teema, niŋ ate le mu Haabila niŋ Qaabila ti, temboo meŋ na dimbaa maloo naata, a ye Haabila la saajiyo sika ka a samba, ka bo wo luŋo la, ka naa naa bula fo Annabilaahi Muusa la waatoo la, niŋ ali ye sadaa landi imma zakoo, dimbaa maloo le ka naa ka a samba. Wo le mu zakoo ɲiŋ na mutoo ti. Bari Ala maŋ wo laa kiilaa mantoolu kaŋ, kii sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa mantoolu si jakoo bondi, i faŋo ye naa muruŋ, i la wo zaka bondiriŋo, i ye a dii meŋ na a ye a domo, imma i si a domo, i la sadaa i si a bondi i ye a domo, wo koolaa Mansa Tallaa ye a muta. I ka layyaŋo faa Ala Taala Mansoo ye, Ala dammaa kamma, i faŋo ye naa muruŋ, i ye i la layyaŋ suboo domo, Ala ye naa i baraaji a la. Haruna ko Muusa ye ko, a kay zakoo ɲiŋ booɲaa, nte nak fo m maŋ a moyi kuŋ ne baŋ? A kuwo ɲiŋ a ye n kaabakuyaa baake, n lafita i ye lankenemandiroo ke n ye jee. Muusa ko a ye ko, عن كل 1000 دينار دينارا واحدا، وعن كل 1000 درهم درهما واحدا، وعن كل 1000 شاة شاة واحدة، وعن كل شيء شيئا. Nabiyillaahi Muusa, a ko Haruna ye ko, a ko a ye 1000 wo 1000, maanaa dinaari 1000 wo 1000, i be dinaari 1 ne bondi la a zakoo ti. Dirihamoo 1000 wo 1000, i be 1 ne bondi la a jakoo ti. Maanaa dalasi 1000 wo 1000, dalasi 1 ne mu jakoo ti. Beeyaŋ meseŋolu fanaŋ, beeyaŋ meseŋ 1000 wo 1000, beeyaŋ meseŋ 1 ne mu a jakoo ti. Feŋ wo feŋ a bee be wo ɲaama. Ɲiŋ kamma la ko ka zakoo ka a sooneyandi i kaŋ. I maŋ a je kiilaa mantoolu fanaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, ntelu la naafuloo ka a jakoo bondi, niŋ kodoo taata a ye 200 sii, i ka jakaboo kumaasee wo le kono la, niŋ a ye a tara a be laariŋ, saŋo la yelemoo ye a tara laariŋ. Bari Muusaa la jamanoo waatoo la, niŋ i la kodoo maŋ dalasi wuli kiliŋo sii, hani niŋ a be laariŋ, jakoo maŋ tariyaa a kono. Ala ye kuu tosooneyaa ke itelu fanaŋ ye woto la, beeyaŋ meseŋ wuli kiliŋ, beeyaŋ meseŋ kiliŋ, wo le mu a jakoo ti. I maŋ a je ntelu, beeyaŋ meseŋ 13 ka taa 14 kaŋ, jakoo kumaaseeta wo le to. Bari Muusaa la jamaanoo la, niŋ a maŋ wuli kiliŋo sii, jaka te a la. Kabiriŋ Kaaruuna, ثم رجع قارون إلى بيته وحاسبه فوجده كثيرا. Kaaruuna kabiriŋ a ye kontiroo ke wo la, ate la wo kontiroo ɲiŋ kono a naata a je ko, ɲiŋ naafuloo siyaata baake. Wuli kiliŋ wo wuli kiliŋ, dalasi kiliŋ, Kaaruuna ye wo le laa ɲoo kaŋ, wo le siyaata Kaaruuna fee. A jusoo maŋ a muta noo, a sondemee maŋ a muta noo, a ko a te wo jakoo bondi noo la. Kaaruuna naata naa kiliiroo ke Bani Israyilankoolu la. A ko i ye ko ali naa, ŋa naa kafuɲoomaroo ke, ɲiŋ na ko ka kacaa Muusaa, a ye kumakaŋo meŋ fo, ŋa taa kaŋ, ɲiŋ kamma la ko fo a ye a tara a si yaamaroo doo ke noo koteke baŋ, meŋ maŋ ke wo ti, imma ŋa feere jawoo sitiyaa kamma, feeroo meŋ ye a loŋ ko duniyaa si tege a to meŋ saabu la. Ɲiŋ be keriŋ ne hani saayiŋ, i si a tara Ala la joŋ kende baa, moo bee be jikiriŋ hadamadiŋo meŋ na, i si naa tara kara doolu la, i be masiiboo taa la, i be a laa la a maarii kuŋ. Puru ɲiŋ kamma ka a too tiɲaa doroŋ, ka kumakaŋ kuruŋo siifaa muumee bee, ka a laa a kaŋ ɲiŋ kamma ka duniyaa moolu jutundi a la. Bari Ala ye a la joŋo meŋ buuɲaa, moo buka wo dooyaa noo. Ala ye a la joŋo meŋ sikandi, hadamadiŋ kiliŋ te a jindi noo la. Daajika jawoo lemu, daajikoo meŋ kuriyaata baake, ka kumakaŋo fo hadamadiŋo la kuwo to, i maŋ meŋ seedeyaa, i maŋ a je, i maŋ a dankeneyaa. I ko, i ko, i ko, i ko. Niŋ n maŋ ɲiŋ i ko, i ko ɲiŋ bula, wallaahi summa wallaahi, a be hadamadiŋ jamaa dundi la jahannama kono. I si naa nimisa, a ye a tara i maŋ dankeneyaa soto a kono. Maadaama ite ye kibaaroo le moyi meŋ maŋ saaha, a maŋ seneyaa i ma, i be ɲuŋ na junuboo la, ka kuma saata meŋ ye a loŋ i maŋ dankeneyaa soto a kono. Musilimoolu ye wo bula, a maŋ ke daajikoo ti meŋ ye a loŋ ko a daajikoo beteyaata fereŋ. Wo kamma la ko, ali n kana kaŋolu laa ɲoo la fanaŋ, meŋ ye a loŋ niŋ i ye a laa ite la a si jari i ye i faŋ faa. Kana kaŋ siifaa laa i ɲoŋ baadiŋ musilimoo kuŋ. A keta lonnaa ti baŋ, a keta naafulutiyo ti baŋ, a keta dawulatiyo ti baŋ, a maŋ naa ke lonnaa ti baŋ, a maŋ naa ke dawulatii ti baŋ. Hani a tara a keta muŋ hadamadiŋ siifaa wo siifaa ti, ali kana ɲoo kajafi, n kana kaŋ jawoolu laa ɲoo kaŋ, masiiboo lemu laakira looluŋo la, meŋ ye a loŋ ko a si ke hadamadiŋ ye kooro jawoo ti, i la saayaa koolaa la aniŋ nimisoo, a si a tara nimisoo ɲiŋ, a maŋ naa ke ite nafaa koteke waatoo meŋ na i ye wo masiiboo ɲiŋ ke. Kaaruuna naata naa fo ko, a ko nte de, n hakkiloo ye kuu doo le dii n na, n lafita ka wo le laa Muusaa la kuwo to, ɲiŋ kamma la ko ka a kajafi, fo duniyaa moolu si tee a to ɲaameŋ, i be a je la jakoo la kuwo a te a saata la, ka a fo ko ali ɲiŋ ke, ali ɲiŋ bula, ɲiŋ maŋ beteyaa, a te a saata la, maloo be a saabu la, a te diyaamu la, kaatu niŋ a la tookuyaa ɲiŋ janjanta bankoo kaŋ, wo tookuyaa ɲiŋ be a saabu la, moo te i la moyi la a la koteke. Niŋ meŋ ye a la kumakaŋo moyi, wo be a puruja la le ka a loku, ka a fo ko fo kaari le te ɲiŋ ti baŋ, fo ali maŋ a loŋ a ye meŋ ke, fo ali maŋ a loŋ a daajikoo be teŋ ne. Wallaahi, n baadiŋolu, duniyaa nene maŋ faliŋ, duniyaa kuwolu le ka sayinkaŋ, sayinkaŋ. Hani bii ɲinnu be keriŋ a te baŋ na. I si hadamadiŋo je, a si kajafi baa laa a ɲoŋ hadamadiŋo kaŋ. Ɲiŋ kamma Ala ye dawuloo le dii a la, imma Ala ye londoo le dii a la, imma Ala ye naafuloo le dii a la, imma Ala ye palaasoo le dii a la, imma duniyaa moolu le ɲaa tilinta a la, imma darajoo le be a bulu. I si wuli i ye i la samatoo duŋ, ka a too tiɲaa duniyaa kono la. Ɲiŋ kamma duniyaa moolu si jutuwo a la. Bari wallaahi, Ala ko n na neemoo m be a timmandi la, hani a ye a tara a kuyaata kaafiroo ye ɲaa wo ɲaama. Ite be junuboo le siyaa la, bari i te a maarii sayi noo la kooma, a ye a tara Ala pareeta a ke la meŋ ti, fo a si ke wo le ti doroŋ. I maŋ kuu noo wo to. A ye a tara musu doo sotota saatewo kono. Wo musoo ɲiŋ mu moo le ti meŋ, a ye konoo le soto, konoo meŋ a maŋ ke halaaloo konoo ti. Qaaruuna ye i wakili. Qaaruuna ye alaɲaasilanbaliyaa taa. Seyitaanoo ye kutu Qaaruuna la. Waroo ye Qaaruuna taa. Fammayitoo ye Qaaruuna taa. Sotoo saabu la ka a fo ko fankoo le be a yeŋ, kuu wo kuu a si a ke noo le. Ɲiŋ ne keta masiiboo ti Qaaruuna kaŋ. A ko ali taa wo musoo ɲiŋ kamanaŋ n ɲeŋ. Ɲiŋ kamma la ko a ye Muusaa kajafi a faŋ jaatoo la. A lafita feŋ feŋ na, m be a dii la a la. Danko doroŋ a ye kaŋa laa Muusaa la, kaŋa meŋ be a saabu la duniyaa moolu be jutu la a la. M baadiŋolu, Alamu Ala ye m bee maakoyi. Sotoo kana moo bula. I ka fentaŋo taa, i ka a jarabi. Imma i ka i la semboo taa, i ka a laa a kaŋ. Ɲiŋ kamma ko feŋ le be i buloo kono. Ali n kana soŋ wo la de. Bii tiloo i si a je koteke moo doo bi jee, sotoo ye a saabu kunuŋ, a niŋ meŋ ka kacaa, bii a niŋ a te kacaa la. Kunuŋ a niŋ meŋ ka hadamadiŋyaa ke, bii a ye a faŋ wara wo ti le. A ye a faŋ siyaa ti, a ye a faŋ fisamanteyandi a ti. Hatta doolu be jee, i ka taa i la fisamanteyandoo fee ka a tiliŋ i la wuluulaalu kaŋ, aniŋ i baadiŋ lakiraboolu kaŋ, aniŋ i la saateemoolu kaŋ, hatta i la banku moolu faŋolu kaŋ. Muŋ ne jarita wo la? Duniyaa ɲiŋ sotoo. Duniyaa meŋ ŋa a loŋ ko daarul faaniyatu. Koridaa meŋ a be turu tumbuŋ na le, a bee be tee la, a be baŋ na. Ite hadamadiŋo faŋo jaatoo, i be baŋ na le. I maŋ i baŋ luŋo loŋ, i maŋ a loŋ luŋ jumaa le i be taa la. Duniyaa la foɲo sumaa, a kana i taa. Ala ye a la harijewo meŋ karafa i ma, a kana waroo dundi i sondemee kono aniŋ fammayitoo, fo a ka a saabu i daa si sii moo ma meŋ maŋ ɲaŋ, i daa maŋ ɲaŋ ka sii meŋ ma. I si jutu moo la i ɲanta ka meŋ buuɲaa. I te kaawa la moo ma i ɲanta meŋ buuɲaa la. I ke kuwo, i si a tu jee i te a ke la. Ɲiŋ kamma hadamadiŋolu naata naa sila i la mennu be i yaamari la. Ɲiŋ kaŋ wolu la fentaŋyaa kamma, ite la fentiyaa kaŋ. Niŋ i diyaamuta i ye, i ka nta naa i kuntu i la. I la baluwo la koleyaa si kafu. A ye a tara jaraboo kaŋ duniyaa ɲiŋ baluwo kono. Wo ye a saabu i ko n ɲoŋ teŋ, niŋ ŋa meŋ saata wo le be ke la, kaatu feŋ le be n buloo kono. Musilimoolu si jaŋ hakkili tu baake. N kana soŋ a la a ye duŋ n na daajikolu kono. I maŋ a je ɲiŋ ne ye Qaaruuna kasaara, a naata naa musoo ɲiŋ a ye a kumandi. A ko i ye taa sunkutoo ɲiŋ kili naŋ, kabiriŋ i ye a kili naŋ, bayiri moo le mu wo fanaŋ ti. A maŋ futuu, bari daa wo daa i si a je jee. Saatee bee ye a kalamuta wo ɲaa le ma, musoo ɲiŋ na soobeeyaabaliyaa. Wo kamma la ko ɲiŋ kaŋ, niŋ wo ye Muusaa tuhumi, ɲiŋ kumakaŋ baa la meŋ ye a loŋ a semboo warata. I si a je komeŋ ŋa a fo ɲaameŋ na, a si ke masiiboo ti meŋ be wara la baake. Wo tumoo le mu Qaaruuna, a ko, ali taa, ali taa musoo ɲiŋ kamaɲi naŋ. فآتوا بها فجعل لها قارون 1000 درهم وقيل 1000 دينار. Qaaruuna ko ali taa musoo ɲiŋ kili naŋ n ɲeŋ. Ŋa naa ŋa diinaari 1000 dii a la, doolu ko dirhamu 1000. A ye naa ŋa a dii a la. Anduŋ m be sanoo miŋ kaŋ la jamaa fanaŋ dii la a la. M be diamond fanaŋ jamaa dii la a la. Anduŋ m be kodoo lafaa la a ye meŋ siyaata. be koridaalu kuntu la ka i dii a la. Ɲiŋ kamma ko, Ala ɲiŋ kaŋ, أن تقذف موسى بنفسك. A ko i lafita i ye Muusa kajafi i faŋo jaatoo la, غدا, siniŋ. إذا حضروا بني إسرائيل. Niŋ ŋa beŋo kumandi, Bani Israilankoolu bee benta, i si ɲiŋ kumakaŋo dantee, ka a fo ko ite la ɲiŋ harijewo meŋ be ite la, i ye harijewo ɲiŋ soto Nabiilahi Muusa la koridaa le kono. كبر مقتا. Kuma baa le faŋo mu ɲiŋ ti hadamadiŋo daa la, puru ka a saata mankutoo la, Ala la ɲiŋ joŋ ɲumaa kaŋ, Ala la ɲiŋ moo kende baa kaŋ, كلام الله. Ala ka meŋ faŋo diyaamu ɲooyandi, Ala la kiilaa lem, ulul azmoo lem, niŋ seytaanoo te kaafiroo la kaafiriyaa te, ɲiŋ kumakaŋ jawoo faŋ ka ɲiŋ bondi i daa kono, ka a misaali Ala la ɲiŋ joŋ ɲumaa la, ɲiŋ mu masiiboo le ti meŋ ŋa a loŋ ko a semboo warata baake. Haruna ko musundiŋo ye ko, a ko a ye, فإذا فعلت ذلك, a ko a ye niŋ i ye wo ke daameŋ doroŋ, أجعل لك ديارا, a ko a ye m be koridaalu ke la i ye, koridaalu, m be koridaalu dii i la meŋ siyaata baake. M baadiŋolu, Haruna be naafuloo meŋ dundi kaŋ ɲiŋ musoo kunto, puru Muusa la kuwo jawuyaa dammaa kamma, aniŋ ka a kajafi. Niŋ a ye wo ke a la jakoo ti, a si ke a la jakoo faŋo te wo sii la. A ye kontinee a la Ala batoo la, wo le mu a nafaa baŋ. Bari bii tiloo i si a je a si jara musilimoo ye, seytaanoo la siloo kaŋ, masiiboo siloo kaŋ, a si naafulu jamaa dundi jee. Niŋ a la kuwo wulita, a te feŋ-feŋ ke la Ala la kuwo to, a si a buloo to muta ka a buloo laa a kooma. Niŋ seytaanoo la baaroo naata, duniyaa ɲiniŋo dammaa, زينة الحياة الدنيا, duniyaa la masiti kuwolu, wo ka jereyaa a ye. Hani a la account le be boyi la, a si jereyaa a ye a ye feŋ ke jee puru duniyaa hadamadiŋolu be a too coocoo la meŋ na, ka a jayi, ka a too gangulaa. M baadiŋo, m baadiŋ musilimoo, fo i maŋ lafi ɲiŋ na malaayikoolu ye i too coocoo ka i too kankulaa? Ala la yaamaroo ka laakira looluŋ siniŋo, Ala ye i too sikandi, duniyaa bee teema i too ye coocoo jee, i darajoo ye sika, i ye duŋ arijannoo kono, wo le fisiyaata baŋ? Diina ye seytaanoo faasaa duniyaa baluwo kono, a ye a tara laakira looluŋo la, a te naa i nafaa la feŋ na, fo masiiboo niŋ nimisoo aniŋ kasaaroo. Saayiŋ, moo-wo-moo i si jiibeeroo ke ɲiŋ dinkiraa la, saayiŋ joŋ ŋa ite nafaa, ite ɲanta ka baara meŋ na. Jee le mu, Haruna naata naa beŋo kumandi, a ko Nabiilahi Muusa ye ko n lafita saama, i ye kiliiroo ke hadamadiŋolu la, ŋa beŋ, kuma le be m bulu, n lafita ka ite Muusa ɲininkaa meŋ na, aniŋ saama, ɲiŋ kamma la ko i si n kawandi, i ye yaamaroo dii, fo yaamaroo ɲiŋ a si n nafaa, n si moyiroo ke a la, i si a je a si ke m bee ye nafaa baa ti, tinee meŋ ŋa a loŋ ko a semboo be wara la. A ye a tara Haruna niŋ a la feeroo lem, wo le ye a tinna Mandinkoolu ko, janfaa niŋ i jututa a la, a si a tara i ye a siti i ɲaa la le. Bari janfaa meŋ sitita i kooma, niŋ i jututa wo janfaa la doroŋ, i be a je la i ka taa masiiboo soto wo le kono, masiiboo meŋ i si a kata ɲaa wo ɲaama, i te i faŋ bondi noo la a kono. Jee le mu Nabiilahi Muusa alayhim salaatu wassalaam, a naata naa kafu ɲoomaroo ke Bani Israilankoolu la, ɲiŋ kamma ko ka i yaamari, ka i fatandi. Kabiriŋ a ye wo kafu ɲoomaroo ke puru ɲiŋ yaamariloo aniŋ ɲiŋ fatandiroo la, a ye a tara ɲiŋ miirayaa be Haruna kono, aniŋ delegationolu mennu naata. Niŋ i naata Suratu Ahzab fanaŋ kono la, Mansa Tallaa ye a daali jee hani kabii, a la aaya 16, aaya 8. Ala Taalaa Mansoo ko, a ye a daali, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Mansa Tallaa ko, ate la hadamadiŋolu mennu liimaaniyaata, ali kana ke, kiilaa mantoolu, ali kana ke. Moolu, atelu mennu liimaaniyaata, m be atelu le ma de. Ali kana ke ko moolu mennu ye a loŋ ko i ye Nabillaahi Muusa, i ye a kajafi, i ye a tuhumi, kajafiroo la aniŋ tuhumiroo la. Bari Ala naata naa Muusa seneyandi, ka Nabillaahi Muusa kanandi hadamadiŋolu la ɲiŋ tuhumiroo la, niŋ ate lemu Qaaruuna ti, aniŋ a deeɲoolu, kumakaŋ la i ye meŋ saata. Nabillaahi Muusa naata ke deemaari moo ti Mansa Tallaa la noomaa faŋo la. Ala ko ate la hadamadiŋolu mennu liimaaniyaata, ali sila Mansa Tallaa la, ali ye diyaamu tooɲaa kumakaŋo la, ali ye diyaamu kumakaŋo la meŋ be seneyaariŋ, niŋ ate lemu kalimatu sahaadatoo ti, kafuri liimaaniyaa la aniŋ Mansa Tallaa batoo. Ala ko moo wo moo ye ɲiiɲandiroo ke ali kono, Ala ke baaroo la, nte Mansa Tallaa, n si tuutuuroo ke a maarii yeŋ a la junuboo la. Moo wo moo bulata nte Ala la yaamaroo nooma, i bulata kiilaa la yaamaroo nooma, ite maarii, i be niyo soto la laakira looluŋo la, niyo meŋ ye a loŋ ko a semboo warata. Ala ko kaatu laamaaniyaa, ŋa a bantanbiliɲooyaa sanfata worowuloo yeŋ, aniŋ bankoo, aniŋ berikonkoolu. I bee ye a yitandi ko i te dondiroo ke noo la ɲiŋ Alkuraanoo la laamaaniyaa la, i te a dondi noo la. Bari ɲinnu bee ye i koo dii wo la, Ala ko hadamadiŋo le naata naa dondiroo ke ɲiŋ Alkuraanoo la, aniŋ laamaaniyaa kuwolu. Bari hadamadiŋo keta a faŋ tooɲelaa ti, a keta a faŋ jarayilaa baa le ti. Wo laamaaniyaa bee koolaa, a naata naa ka naa tiɲaaroo ke, ka laahidoo ɲinnu taa ka i firiŋ. Wo le kamma la, Qaaruuna, ate a la ɲiŋ liimaaniyaa bee koolaa, ɲiŋ laahidi baalu bee koolaa, Qaaruuna naata naa firindiroo ke, wo la fo a maŋ naa feŋ ŋanneeyaa Muusaa yeŋ, fo ɲiŋ kajafiri jawoo meŋ a ye a saata. Kabiriŋ kafoo bee benta waatoo meŋ na, Nabiyullaahi Muusaa alayhim salaatu wa salaam, faqaala, Muusaa ko, faqaala inna banii Israa'iila ijtama'uu yantaziruuna khuruujaka lita'murahum wa tanhahum wa tubayyina lahum a'laama diinihim wa ahkaama sharaa'ihim. Fa kharaja ilayhim Muusaa. Kabiriŋ waatoo meŋ na Bani Israayiilankoolu bee benta, Qaaruuna ko Muusaa ye ko, a ko a ye Muusaa, kafoo benta le nak, bari m be batundiroo keeriŋ ite le la, i ye naa, i ye yaamaroo ke moolu la, i ye i yaamari, aniŋ i ye n fatandi, aniŋ i ye lankenemandiroo ke n ɲeŋ, n na diinoo taamanseeroolu la maana, n na diinoo tunkuŋolu la, aniŋ n na sariyaŋolu, kiitoolu, puru i ye i yaamari a la, i ye fatandiroo ke n ɲe wo la. Annabillaahi Muusaa naata naa funti wo ɲaa le ma, a ye hadamadiŋolu je kafoolu benta, fa qaama fiihim khatiiban, Nabiyullaahi Muusaa loota ka kutuboo ke, wa wa'azahum, a ye i kawandi, kawandi ɲaa la meŋ semboo warata. Wa qaala, Nabiyullaahi Muusaa naata naa ɲiŋ fo. Qaala Muusaa ko, yaa banii Israa'iila, a ko atelu Bani Israayiilankoolu, man saraqa qata'naa yadahu, a ko i ye ko, moo wo moo ye suuɲaaroo ke, m be a maarigi, m be a buloo kuntu la. Suŋ wo suŋ, niŋ meŋ ŋa suuɲaaroo ke doroŋ, m be a buloo kuntu la. Wa man iftara, moo wo moo ye moo tuhumi, i ko kaari ye ɲiŋ ne ke, kaari ye jeenoo le ke, i maŋ a seedeyaa, i maŋ a je i ɲaa la, i maŋ seedoolu soto a la, fa jaladnaahu 80 jaldatan, a ko m be a maarii busa la, busa daaɲaa 80. Wa man zanaa, moo wo moo naata naa tuluŋ kote ke, wa laysa lahu imra'atun, a ye a tara musu te i bulu, jaladnaahu 100 jaldatan, a ko m be a maarii buutee la, busa daaɲaa 100. Niŋ a tara i ye moo tuhumi le, ite maarii i ye kaŋ le laa moo la, i maŋ dankeneyaa soto jee, i be i busa la busa daaɲaa 80. Niŋ a ye a tara i tulunta, a ye a tara musu te i buloo kono, i ɲanta i busa la busa daaɲaa 100. A ko wa in kaana lahu imra'atun, a ko niŋ a ye a tara ite maarii mu moo le ti, muhsinoo le mu i ti, i futuuta le, rajamnaahu hattaa yamuuta, aw hattaa yamuuta, A ko niŋ a ye a tara i futuuta le, m be i maarii bere la buŋ na le, حتى يموتوا, fo i ye faa. فقال له قارون, Qaruna naata naa a fo Nabiyullahi Musa ye, a ko a ye, وإن كنت أنت, وإن كنت أنت, a ko a ye hani a ye a tara awa, وإن كانت أنت, hani a tara a keta ite Musa faŋo le ti baŋ. لا إله إلا الله. قال موسى, a ko a ye ko, وإن كانت أنا, a ko a ye hani a ye a tara a keta nte le ti. قال إن بني إسرائيل يزعمون أنك فجرت بفلانة. قال أنا؟ قال نعم. قال ادعوها. Nabiyullahi Musa, Qaruna ko Musa ye ko, a ko a ye bari Bani Israilankoolu, i be kuu le danta i kaŋ, kuu le ka ŋunuŋunu saatewo kono, ka a fo kaari saa, kaari musu doo be jaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ka i la kuwo fo wo musoo ɲiŋ na kuwo to, aduŋ a ye a tara harijewo le be a la. Musa ko a ye ko nte, Musa ko a ye haa, a ko ادعوها, ali musoo ɲiŋ kumandi naŋ. فإن قالت فهو كما قالت, niŋ a ye a tara musoo ye kumakaŋo fo, ate le ka meŋ saata, a niŋ a tara musoo le ye wo fo, komi ali ka a fo ɲaameŋ, ali musoo ɲiŋ kili naŋ. فدعوها, a ye musoo kili. فلما جاءت قال لها موسى يا فلانة أنا فعلت بك ما يقول هؤلاء؟ A ko a ye ite musoo, moolu be meŋ saata kaŋ, ko nte le ye a baara ite la, wo le mu tooɲaa ti baŋ, nte Musa le baarata wo la, ka tara ite musoo kaŋ baŋ? وعظم عليها, a kuwo ɲiŋ naata naa wara musoo bulu baake. وسألها بالذي فلق البحر لموسى وبني إسرائيل وأنزل التوراة على موسى. Musa ko a ye, n lafita i ye tooɲaa saata Mansoo la kuwo kaŋ, Mansoo meŋ ŋa baa fara, fankaasoo teema a ye keɲee jaaroo funtindi jee, a ye siloolu funtindi jee n taamata a la, Bani Israilankoolu yeŋ, Mansoo meŋ ŋa Tawraatoo jindi naŋ, ka naa nte Musa kaŋ, n lafita i ye tooɲaa saata kumakaŋo la meŋ be saata kaŋ. A ye a tara ite le ye wo fo baŋ? وقالت في نفسها, musoo ɲiŋ ko a sondomee kono, a ko niŋ nte, a kaccaata a sondomee kono. A ko bii, bii luŋo le mu luŋo ti meŋ ye a loŋ ko Ala si n na tuuboo muta noo, niŋ ŋa n tiliŋ tooɲaa la, anduŋ ŋa n tiliŋ tooɲaa la, wo le fisamanteyaata أفضل, wo le fisamanteyaata أن أؤذي رسول الله, diina ŋa Ala la kiilaa toora, imma ka a kajafi. فقالت, musoo ko لا, a ko a ye haani, بل كذبوا, a ko a ye i be faniyaa le la, ولكن جعل لي قارون جعل, a ko a ye Qaruna le ye keeroo ke n ye ɲiŋ duniyaa naafuloo la, nte mu fentaŋ le ti, wo le faŋo ye n duŋ ɲiŋ alhaaloolu to, Qaruna ye naafuloo jamaa le sika ka a dii n na, ɲiŋ kamma ko ŋa i tuhumi, i si a je a si wo naafuloo ɲiŋ dii n na, wo le mu daliiloo ti jee, على أن أقذفك، على أن أقذفك بنفسي, puru ŋa i kajafi n faŋo jaatoo la. فلما تكلمت بهذا الكلام أسقط في يد قارون. Qaruna, kabiriŋ musoo ye ɲiŋ fo, meŋ be Qaruna buloo kono la, a la sani dokoo la, maanaa naata le mu diamond dokoo ti, a jolonta. Qaruna ye a kuŋo jimi, ونكص رأسه, Qaruna ye a kuŋo jimi, وسقط الملأ, jamaa baa bee ye, moo bee ye i dee, وعرفوا أنه قد وقع في مهلكة, ɲinnu bee ye a kalamuta ko silaŋ, n bee be halaki la le, masiiboo boyita n bee kaŋ. فخر موسى ساجدا لله يبكي. Nabiyullahi Musa ye sujudoo boyi Ala ye, a be kumboo la. ويقول يا ربي إن عدوك هذا قد آذاني وأراد فضيحتي. A ko Maariyo, ee Maariyo, i la ɲiŋ jawubaa Qaruna, a fele a ye n tuhumi, a ye n toora, a lafita ka n malundi duniyaa bee teema. Maariyo, niŋ a ye a tara tooɲaa tooɲaa i la kiilaa le mu n ti, anduŋ ite le ye n kii. Qaruna ye n kamfandi, Qaruna boyita n kaŋ ka n kajafi. Maariyo, kiitoo kuntundi n Qaruna teema, i ye Qaruna halaki saayiŋ saayiŋ, duniyaa bee ye seedeyaa a la. فأوحى الله تعالى إليه, Ala Taala Mansoo ye kiilaa kii Musa kaŋ. A ko Musa ye ko, a ko a ye ŋa bankoo haayandi i ye. I ye bankoo, i ye feŋ feŋ daani bii, wo le be ke la Qaruna la masiiboo to, bankoo be wo le baara la. Nabiyullahi Musa عليه الصلاة والسلام, A ko hani kabi a ye a la dokoo taa, a ye a loo musoo konoo ma. A ko ite diŋo meŋ be konoo kono, i si diyaamu mansoo la kuwo kaŋ, kun fayi kuuniyaa kaŋ. Mansoo meŋ ye i taa kabiriŋ i jii kenseŋmaa, a ye i bondi jiiyaa la, a ye i ke yeloo ti, a ye i bondi yeleyaa la, a ye i ke subukunturoo ti, a ye i bondi wo la, a ye suufuwolu ke i bala, a ye i bondi wo la, a ye niyo duŋ i jaatoo to. I be konoo kono teŋ ɲaameŋ, bayiri i maŋ funti foloo. Lafita i ye diyaamu, duniyaa bee seedeyaa ite joŋ yeloo mu i ti, aniŋ i sotota mintoo le, aniŋ i sotota koridaa jumaa le kono, aniŋ joŋ diŋo mu ite ti. Deenaanoo naata naa diyaamu a baa konoo kono. Deenaanoo diyaamuta, a ko, deenaanoo kumata kabiriŋ a digaamuta a naa konoo kono. Deenaanoo naata naa ɲiŋ ne fo ko, a ko, ee Muusa, i be seneyaariŋ, i be baariiriŋ, annabiyomoolu, kiilaariyaa moolu, wolu la mankutoo, a nene maŋ misaali ɲiŋ na, a nene maŋ soto. I nene maŋ Ala sooki ɲiŋ sookiriɲaa jawoo la, a nene maŋ soto. A ko a ye tuhumoo lem, tuhumoo meŋ ye i tuhumiyaa a la. Nte bota kabiiloo meŋ kono, wo kabiiloo ɲiŋ, aniŋ ite Muusa la kabiiloo maŋ ke kabiila kiliŋ ti. Ite Muusa, a ko a ye i be seneyaariŋ lew, nte faa mu kaarisaa le ti, kaarisaa la yeloo mu nte ti, kaarisaa la diŋo mu nte ti, a maŋ ke ite Muusa ti. I be seneyaariŋ kumakaŋo la, i ye meŋ saata, kafoo muumee bee ye moyiroo ke wo la. Wo tumoo la Mansa Talla, kabiriŋ a ye bankoo haayandi Nabiyillaahi Muusa ye, Muusa naata a fo, فقال موسى يا بني إسرائيل إن الله تعالى قد بعثني إلى قارون كما بعثني إلى فرعون، فمن كان معه, a ko, فليغرض. Muusa ko, atelu Bani Israilankoolu, ali si a kalamuta, Ala ye n kii Kaaruna kaŋ, ko a ye n kii Firawuna kaŋ ɲaameŋ na. Moo-wo-moo niŋ a ye a tara i niŋ Kaaruna te kuu kiliŋ, i si bo a bala, i ye bo jee fereŋ. ومن كان معي, moo-wo-moo be nte bala jaŋ, فليعتزلوا عنه, moo-wo-moo be Kaaruna bala, فليلبس, i maarii si sabati, مكانه, i la tara dinkiraa to de. ومن كان معي, niŋ a tara nte niŋ mennu be kuu kiliŋ, n niŋ moo-wo-moo be kuu kiliŋ, فليعتزل عنه, ali bo Kaaruna bala, فاعتزلوا عن قارون, moo bee janfata Kaaruna la. ولم يبق معه إلا رجلان, moo maŋ tu Kaaruna bala niŋ a maŋ ke kee fula. N baadiŋolu, fo m buka ɲiŋ fanaŋ je n na baluwo kono. I si a je fentiyaata, feŋ be i bulu. I be kuwo muumee bee ke kaŋ, taa kuuraŋ baa ye i maabaŋ, walla i ye taa i ye fuwaariyaa baa soto, walla i ye kasaara baa soto, doo ka i la bundaa saama luŋ wo luŋ, doo ka soŋ i la kiilaariyaa la, doo ka i kacaaɲooyaa, doo ka naa i danteeyeŋ, doo ka tiɲeeyaa, doo ka i leeyaa, i si taa kari fula kari saba, i ɲaa te boyi la wolu doo kaŋ, bayiri i muruuta fentaŋyaa le kono. Ɲiŋ moo bee ye a kalamuta ko, Kaaruna kooroo le fele naa boyi kaŋ a kaŋ, naata le mu masiiboo ti. Wo le ye a tinna i muumee bee bota a bala, niŋ a maŋ ke moo fula dammaa, wolu le tuta Kaaruna bala, mennu ye a loŋ ko, wolu ko niŋ Kaaruna be faa la daa-wo-daa, a ye ɲiiɲaa meŋ ke itelu yeŋ, itelu te bo la a bala. ثم قال موسى, Muusa naata a fo, يا أرض خذهم أو خذهم. A ko a ye bankoo Kaaruna muta a niŋ a la moxoolu. فأخذتهم, bankoo naata Kaaruna muta, ka naa tali kuloo to, maanaa siisee kutoo to. Kabiriŋ bankoo ye a muta jee, Kaaruna ko, aa, ko Muusa. A ko a ye m be i la tuluŋ kaŋ ne de. Muusa, m be i sanaari kaŋ ne. Muusa, yamfa m ma, i ye baadiŋyaa juubee. Muusa, i la taaliboo le nte ti, ite le ye n karandi, n kaafiriyaa teema le doroŋ. M balanta ŋa n koo dii waroo kamma, aniŋ duniyaa foɲoo kamma, sotoo le ye faritoo duŋ jaatoo kono. Aa, Muusa, masiiboo boyita n kaŋ. Muusa balafa n ye, yamfa n ye. فولى منه موسى. Nabiyullaahi Muusa ye a koo dii a la, a ka a fo bankoo ye ko, Kaaruna muta, a muta kumbaliŋo to. A ko a ye خذهم, a muta a niŋ a la ɲiŋ fondinkee fuloolu. Bankoo naata naa Kaaruna muta faatee to, يتضرعون إلى موسى. A be a daa la kumboo la Muusa ye, a be Muusa jayi la, a be wasiyoo ke la Muusa ye, a be a fo la Muusa ye ko, billaahi, ŋa n kali Ala la, Muusa, baadiŋyaa juubee n niŋ i teema. Kaaruna ko Muusa ye ko, balafa n ye, i ye wuluuɲooyaa juubee, Muusa, n si halaki teŋ baŋ, labaŋo i taa ke jahannamoo ti. Wallaahi, niŋ n kanata, Muusa, n be kafu la i ma, n be jakoo bondi la a ɲaama, n niŋ n na sotofeŋo muumee bee, ite Muusa le taa mu. Muusa ko bankoo ye ko Kaaruuna muta. Kaaruuna ye a daalakumboo Muusa ye siiɲaa 70 kontoo la. وموسى في جميع ذلك, ɲiŋ daalakumboo muumee bee, لم يلتفت إليه. Nabiyillaahi Muusa, a maŋ a kooma fele ka tara Kaaruuna ma. A maŋ Kaaruuna juubee faŋ, niŋ a si a kooma fele Kaaruuna ma faŋ, ka a loŋ ko hadamadiŋo wo le ka diyaamu n ɲe. لشدة قلبه, Muusa la jusuboo goleŋ ɲiŋ saabu la. ثم قال يا أرض خذهم, a ko bankoo, Kaaruuna muta. Bankoo ye Kaaruuna muta, a muumee bee tunenta. Kaaruuna ye a daalakumboo Muusa ye siiɲaa 70 kontoo la. فلم تغشهم, a la wo daalakumboo ɲiŋ maŋ naa kufaari ke a la, ولم ترحمهم, Muusa maŋ yamfa a ye, a maŋ balafa a ye. Ala Taalaa Mansoo ko, a ko, وعزتي وجلالي, a ko ŋa n kali n na mansayaa la aniŋ n na buuɲaa. لو إياي دعوا, a ko niŋ a ye a tara nuŋ Kaaruuna be Muusa kili kaŋ temboo meŋ, nte Ala taata le, n balafaata Kaaruuna ye. لا إله إلا الله. إن الله غفور رحيم. Ala le balafaa warata. Ala Taalaa Mansoo le mu neema mansoo ti. Ala le mu balafaa mansoo ti. Ala le mu hiinantuŋ mansoo ti. Mansa Tallaa ko Muusa ye ko, a ko a ye kuwo ɲiŋ koolaa, a ko a ye Muusa, i hakiloo be a kuu Kaaruuna be i daani kaŋ. Fo a fele a tunenta siiɲaa 70, a ko ahaŋ kay. A ko a ye Kaaruuna la ɲiŋ daaniroo ɲiŋ kono, niŋ a ye a tara a ye ɲiŋ wasiyoo meŋ ke, niŋ hani a mistake ta faŋ siiɲaa kiliŋ, walla a hakiloo bulata nuŋ, a ko Maariyo, ite meŋ ye n daa, ite Mansa Tallaa, yamfa n ɲe, i ye balafa n ɲe. A ko a ye Muusa, n be balafa la Kaaruuna ye, n be yaŋankatoo baayi la. A ko a ye n balafaata a ye, a la kuwo hiinoo dunta n na. A ko a ye bari, nte le ye bankoo kaayandi i ye, nte Ala buka n na laahidoo tiɲaa. I ye feŋ feŋ fo bankoo ye, bankoo be wo le ke la. Bari niŋ a tara Kaaruuna ye n kili hani siiɲaa kiliŋ kontoo la, n be yamfa la a ye, n be a kanandi la, hake ŋa balafaa meŋ soto a ye. Wo tumoo le mu saatee moolu ko, niŋ i ye a je Nabiyillaahi Muusa ye ɲiŋ ke, a pareeta le puru Kaaruuna la kordaalu, fo a si a la kordaalu taa, kabiriŋ, fo a si a la kordaa taa, kordaa ɲinnu, i si a je a si a kafu a faŋ ma. Nabiyillaahi Muusa naata naa a fo ko, feŋ feŋ niŋ a ye a tara Kaaruuna la kordaa le mu, Kaaruuna la sotofeŋo le mu, a ko bankoo ye ko, a muumee bee muta, ɲiŋ kamma la ko, Kaaruuna, a la sotofeŋo muumee bee, a bee ye duŋ masiiboo kono. Woto wo kamma la, n baadiŋolu, ali baadimmaa meŋ ye m muta masiŋo to, wo le mu Zeneba Balde ti. Ŋa a kontoŋ baake, ali niŋ ali baadimmaa le mu Yakub Siise, ali niŋ wo le ye kacaa soto jaŋ GRTS jaŋ Basse, Basse radio to jaŋ, ɲiŋ ɲoŋ waatoo la, inshallahu, n si Ala daani, fo Ala si yamfaa ke muumee bee ye, Ala ye n bee so kandoo la ka waroo niŋ fammayitoolu bo n sondomewolu kono, ka balafaa duŋ n dammaalu teema, ka kayiroo sabati n na bankoo kaŋ, aniŋ Senegal bankoo kaŋ, Jine bankoolu kaŋ, Afrika bankoo muumee bee, duniyaa bankoo muumee bee, fo Ala Taalaa Mansoo si teebeŋ kambeŋo sabati noo jee, ɲiŋ kamma musilimoolu si i la misilimiyaa ɲaa soto noo ɲaameŋ, musilimoolu fanaŋ dammaa teema, fo Ala si teebeŋ kambeŋo dundi n dammaalu teema, fo n si n na Ala batoo ɲaa soto noo ɲaameŋ na, bijaahi Sayyidil Wujudil Mustafa, sallallahu alayhi wa sallam. Ali baadimmaa le mu Yakub Siise, ka a fo ali bee ye ko, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.